mér finnst ofboðslega skrítið þegar fólk sem að hefur aldrei upplifað það að fara í fóstureyðingu, að þurfa að fara í fóstureyðingu, finnst að hafa eitthvað það að segja. Fóstureyðingar eru hluti af því að vera þróað vestrænt samfélag, þær eru hluti af jafnréttissamfélagi og einfaldlega vegna þess að mjög oft verða óléttur þannig, þær eru slys, þær eru jafnvel afleiðing ofbeldis og þetta er hluti af því að geta gripið inn í til þess að vera ekki að eyðileggja eitt líf með því að búa til annað.